Halo, ada yang hukum. Oh, di siapa kan? Hai, saya kau sama nanti terakhir dulu di lesnya. Baru tuh aku makan kawan. Saya kau sama beli dua nego lumayan. Saya kau sama mana ibu? Itu saya mah ya mah. Oke, mah besi ul. Baru bawa kuning dia saya bawa. Tadi dulu di siapa? Baru tuh aku kau kalah sih. Nanti lagi video atau kau. Orang ada kajam. Namaskar bondhu bhai akol hokolke punor antri notun video khoy ta mul channel kohi patle swagatam janaisu to bolo aji notun video ta arambho koru sai thakiba ma kohi pat nam ha e photo ma ko photo ma ha ha photo ma aw lag diye su training youtube ar karone ya আৰু এফালে হেতে পটককে বাইক দেখিলু কনবিলাহি উলমি আছে ওতিয়া কনবিলাহি কেটামান বাইবা সিঙি আনিলু কসু হাকে মান বুটলি আনছু সৰ পায় আৰু বহুত দিন মোৰ আকৌ বা এদিন বিলা কনবিলাহি কসু হাকে হেতে পাতত দিয়া পটু পিটিকা হেতে আজি দুপৰিয়া ভাত খাব না আপোনাক দেখালু এই বাইক দেখিছে কনবিলাহি আৰু এতিয়া ৰে বিশিন মান হল গাইখন উৰিয়াবলৈ সময় পোৱা না গেলাপট আমাৰ মঠাইটো উৰিয়াবলৈ দিগদা আৰু এতিয়া অকমান Ayo kita udah, aku orang be dua per bosku ane boleh asa, ane boleh beri, orang be dua bahasa kali sabar dulu, ya. Kali. Hmm? Kali. Kali. Aku alam pola aku bela sih, pola aku bela macam apa? Ya, aman poli usil lah gay, mau tanya. Ayo, orang yang nama itu, ini mau aku ahimge? Apa yang temenya nama? Karena juga aku mau ahimge deh. Aku polik nama ini lo, nama ini nama kita tau. Kau nama ni mulai asa. Aku nama ia jalan rasta. Ayo. Aku ini dapat mana nama nur konot. Aku kau beri perak kuih kusi kau. Bo panisain nasi lebo. Ini aku tu kuih kusi kau. Aku apapun juga sih, kalau mau video saya niscaya gampai sih, mau korak kayak apa jadi nanti kahote. Aku ya apapun kamu lihat sih, jadi nanti amak korak apa kisuh dua gol ayah hi, nanti mana kayak apa rasta kini ala kayak koratu koi gol. Panpani mana nasi leh, panpani jadi aku dokini berukun gol, mati tu kumol hego koi gol. Jadi soccer kalau cukup hanya bat, cukup kiprota ya, sudah kam kini kori, ya rekan untuk ke bus mari. Khusus tu agol ni sista, koi boleh sista, koi cakap uti boleh sista, koi cakap mana dia. Ini semua rasta baru ni unnoti hol, bahu unnoti hol. Sekiranya amai rasta satu, amai rasta iman siapa bawa koi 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 amai rasta tu itu aji iman bosoh koi itu rasta iman bu manusia haljua koi. Sekiranya amai rasta tu tidak nak hol lagi. Jadi saya amai dia amai itu sahaja manusia pun tak hol. Mandulu ahi boleh mana boleh korai mana biar asal. Baik hati ibarat orang dah le. Orang bunuh dia. Agar kami kerja bosoi kami ni jenis kau satu lihat tu asal fit tu bulu dia. Mana biar asal mai tu. Tama bos tak biar. Simpan biar sokar. Jadi mana mana ambil pun pada hajar tu. Kau mana mai? Kita kan tu bos tadi ahi orang.
Kita pagi lagi jangan jangan aja. Usah nggak.
আৰু মাছটো ভাজি আছো শিঙৰা মাছ আচলতে খাবলৈ বৰ ভাল কিন্তু বাচিবলৈ কিন্তু সাংঘাতিক বেয়া দেই বাছোতে হাতত আঙুলিত কেইবাটা কাঁহাতেও পিন্ধিছে মাছটো মানে আৰু পিছল তাত আৰু এইফালে মাছ ভাজি এইফালে গাখীৰ তুলি থৈছিলোঁ এইফালে আমাৰ এই কচুগুটিৰে চাই থাকোঁতে এই গাখীৰ পৰি তলত গোটেই পৰি গ'ল কচুগুটি এয়া হ্যাঁ কাম আৰু আমাৰ ল'ৰাই এখন বেপাৰ কৰিছে চাব দেই আপোনালোকে এইখন চাওক এয়া চাওক কি কৰিছা শুন কি কৰিছা এইবোৰ কেলৈ আনিলা ইয়ালৈ আৰু হেৰি মানে এই বেহাৰবাৰী খ্যাত কৃষ্ণ কমল খ্যাত নিয়াৰ ডাইলগ শিকিছে ঔ হাৰি ঔ ৰাম কৈ দিয়া আকৌ আৰু মাছ ভজা হৈ গ'ল এয়া বিলাহী আৰু এয়া হৈ গ'ল জিকা আৰু মাছ কেৰাহী দি থৈছিলোঁ হ'ল বুলি কৈছে মাছৰ আঞ্জা এইয়া জিকা আৰু বিলাহীৰ এসতে মাছৰ জোল ৰেডি খাবৰ কাৰণে আৰু খানা খোৱা হৈ গ'ল মইতো খাই বৰমজা ক'লোঁ আৰু বনাইছোঁ মই নিজে যিহেতু গতিকে মইতো ভাল পাম বুলিয়ে ক'মেই বেলেগে ভাল পাইছে বুলি কোৱাটোহে ভাল কথা বলকচোন আমাৰ এই খাই আছে কেনেকুৱা হ'ল বা আপোনালোকেও জানিব সুধি চাওঁ খানাটো কেনেকুৱা হৈছে কৈ দিয়া আকৌ মজানে নতুনকৈ টুপি এটা আৱিষ্কাৰ কৰিছে ল'ৰাই টুপি পিন্ধি আছে টুপা টুপি পিন্ধাত ব্যস্ত হেৰিছে নাই লাগি ধৰিলে টুপি লাগি ধৰিলে মই আৰু দিম মই দিম আৰু টুপিটো মূৰত পিন্ধি থাকিলে লাগি ধৰিলে লাগি ধৰা পিছত আৰু ফুৰা চিঞৰ হৈ কান্দিছো কি হৈছিলে টুপিটো টুপিটো কি কৈছে নমস্কাৰত দিয়ে নমস্কাৰত দিয়ে নমস্কাৰ হাই তো আজিৰ ভিডিঅ'টো ইমানটা সামৰণি মাৰিছোঁ যদি আপোনালোকে মোৰ ভিডিঅ'টো চাই ভাল পালে তেনেহ'লে মোৰ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'ব লগত কাষত থকা বেল আইকনটো বজাই দিব যিসকল নতুনকৈ আহিছে তেওঁলোকে ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব যিসকল পুৰণা আছে তেওঁলোকক বহুত ধন্যবাদ মোৰ ভিডিঅ'বোৰ চোৱাৰ বাবে আৰু তেওঁলোকে যিমান পাৰে লাইক কৰিব কমেণ্ট কৰিব শ্বেয়াৰ কৰিব তো আজিৰ ভিডিঅ'টো ইমানটা সামৰণি মাৰিছোঁ সকলোবোৰ ভালে থাকক কুশলে থাকক বাই বাই জয় অসম আৰু শুভৰাত্ৰি